King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu karing sarili tang panalangin deng makatuki para king kapasalamatan at kayadwanan da ring makatuki kambe ning karelang pamilya. Teresita Estrella, Bituin family, Sica Tenalmaria family, Pineda Capati family, Aida Kiambao, Kimberly Espiritu, Honorata, Michael Sason, Nino, Michelle and LM Esguerra, Al and Lisel Vitug, Muy and Ivy Fatima Vitug, Herrick and Joy Carlos, Ahans Josim and Jace Joseph Carlos, Alana Faith and Amelia Hope Vitug, Edgar and Reina Parbo, Joshua Sam and Sam Colin Parbo, Rodolfo and Rosario de la Cruz, Remy Al Otto Buvic, Morten and Christina Halvorsen, Harvey, Jean, and Keisha de la Cruz, Raul and Lucy Castro, Pedring and Josie Serrano, Willie and Baby Layug, Valencia family, Gosum and Vitug family, Children of Mary Immaculate, Legion of Mary, Mrs. Juanita Jose, Erwin Manlutak, Milagros David, Edsel and Annalisa David, Dimas and Manyalak family, Francis de Lara, Adolfo Garcia, Rodel and Jinky Manyalak, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Abedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Martin and Lodi Sason. Para king makasubaling kayadwanan da di Ireland Claire Sebastian, Franz Aldrin, Niña Arian and Neil Joshua Sebastian, Dewey and Erin Remedios Venus, Derich, Chris and Lisa Pineda, Christina David, Risa Aguila, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Joseph, Maria Hazel and EJ Valentino, Joe, Emilu and Ethan D. Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Michaela Young, Brian Datu, Erickson Ramos, Eliezer Ramos, Eloisa Alvarez, Ocampo family, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gacela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Tony and Marilu Rason, Dante and Lani Serrano, Pineda Capati family, Aida Kiambao, Maria Rubilisa de Mesa, Nelson and Arlene David, Anthony and Marlu Rason, Edwin and Maricar Aguilar, Estela Marie Ocampo, Marilu Serrano, JR and Jason Chua, Junior and Jonah Cancio, Janus Richards Cancio, Evangeline Valencia, Ian Benedict Soto, Marie Bernadette Soto, Arnie and Jessica Parico, Crisanto, Bryle and Jumbo Parico, Parico family, Lucina Taruk, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Ricarita Regala, Kathy and Jesse, Jade, Charm, MJ, Junjun, Manlulu family, pamilya ng Apung Ading, Arcela and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Gilas, Francilin Gilas, Rosiel Domingo, Dennis Kayanan, Roniel and Lenar Vitug, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John Mark and Francis Lasco, April John Marini Kayanan, Jasmine and Itnan Minaves, Beth and Yvette, Mercy and Ian Lasco, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine and Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jenny Bisda, Cecilia Cruz, Leo Campo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Nora, Red, Louis, Sherwin, and Marie Manlulu, Dionisio Rodolfo Cuenco, Celedonia and Wiesel Verlongan, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducos, Anaya Claire Ducos, Adriano and Christina David, Fred, Marita, Kenny and Myra Kayanan, Mercy David, Kevin David, Kanoha and Bernard, Kent David, RC and Jeng Castro, Maria Ruby, Lisa de Mesalen Olson, and Arlene David, Ana Marie Garcia. Para king malagwang kapaldanan da Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Heidi Robinson, Kit Villa, Florencio Lozano, Lota Salenga, Esrelita Soriano, Priscilla Aguilar, Andrea David, Consuelo Mendoza, Princess Serrano, Teresita Culala, Orit Epstein, Leonelo Wenceslay, Jordana Mezzetti, Luz Culala, Marcel Cuenco, Nancy Furigay, Lita Manarang, Juliet Mercado, Zenaida Magpayo, Wenceslao Canonero, Helen Romero, Francel Santiago, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Estrelita Soriano, Danilo Dizon, Romeo Vitug, Amado Ramos, Ricky Lusung, Micaela Teresa Teres Castro, Richie Rivera, Jacinta Santiago, Teresita Mendoza, Danilo Dionisio, Connie Esguerra, Desmond Malik, Angelina Nicolas, Melinda Sambili, Marlene Ocampo, Juanita Mañalac, Almira Veron Navarro, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Analisa Vitug, Ising Romero, Crisanto, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Salvador Mina, Francis, Minerva and Jomar Kiambao, Delfin, Nonoy Evangelista, Edna Alonso, Edgar Garcia, Marcela Gamboa, Arsenia Inco, Felix Dizon, Gloria Dizon, Reina Angelet Halili, Teresita Culala, Epifania Liangco, Melchor, John John and Reynaldo David, Alfie and Jesus Regala, Aguedo Sahagun, Amado Laksa, Maribel San Juan, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Eduardo and Alejandro Lopez, Lucina Quiros, Evangeline Valencia, Lea Kayanan, Cristobal Sitcharing, Florentino Verdos, Elena Perez, para king kapayapan ding kaladua da di Henry, Clara, Roberto Senior, Carmen, Pablo, Juanita, Marina, Catalina, Alejandro, Herminihildo, Felix, Felipe, Bebet, Jovi, Junior Salcedo, Paterno, Maria Corazon, Fortunata, Teresita, Elizabeth, Milagros, Eloisa, Amelia, Gertrudes, Marina, Alejandra, Willibrada, Bernabe, Pasita, Remio, Milagros, Jose, Maria Corazon, Santiago, George, Julieta, Josefina, Alberto, Aise, Rey, Julia, Crescencia, Jose, Benamina, Francisco, Rosario, Carol Ocampo, Miguel, Pasencia, Ernie, John King, Corazon, Jerry, Cora, Humbilina, Ronnie, Pido, Jesse, Nuring, Among Popong, Dominga, Pedro, Ernesto, Catalina, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Berta, Marivic, Rowena, Leonardo, Crescencio, Feliciano, Modesta, Erlinda, Ignacio, Fernando, Francisco, Carlos, Charlie, Alfredo Jr., Maria, Catalino Sr., Heriberto Jr., Maria, Olivia, Benito, Mangio, Lourdes, David, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Hilario, Virginia, Rebecca, Rosalina, Clemente, Savina, Mariano, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segunda, Cedric, Marshall, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camila, Angel, Aubrey, Julius Cesar, Paul, Pedro, Petrosinia, Elias, Dolores, Elizabeth, Josefa, Policarpio, Belen, Roberto, Flora, Constancia, Quintin, Belenciana, Froilan, Quintin Jr., Roberto, Antonieta, Jesse, Reynaldo, Julio, Julia, Loreta, Rene, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, Valentina, Patricio, Pedro, Cecilia, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido, Melanio, Felicidad, Antonio, Florentino, Jacinto Jr., Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Ernesto, Teodoro, Adoracion, Henriqueta, Lucila, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Loriana, Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio and Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Angela, Abelardo, Rolando, Abel Senior and Junior, Rosita, Rafi, Jocelyn, Ruperto, Ernesto, Grace, Gregorio, Maria, Maria Olivia, Marianito, Hermogenes, Concepcion, Doctor Ignacio, Milagros, Nonatel, Lorenzo, Toti, Ruben, Perseveranda, Ronel, Micaela, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Maria, Rita, Ocampo, Nerissa, David, Albertina, and Rosario, at kareng sablang kaladwa keng purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, malugud tayu pung pagmasusyan ngeni ing kafiesta na ning Birhen ning Milagrosa. Malugud tamu pung idaun kaya ring milagrung panayan tamu king bie tamu. Para karing familia tamu, ding anak tamu, ring manyawad karing kekatamung panalangin, lalung-lalu na pu ring kapatad tamung masakit. Anyaduan tamu king malugud a Birhen, na lingapan na la, nung makananu neng liningap ing Ginu tang Jesucristo, anyang mabie ya keti king yatu. Tahimik ta pu saguling paramdam kaya ding panalangin tamu, ding kayaduanan tamu, at ding milagrung panayan tamung ibat kaya. Ginu, ika ing panibatanan ning sablang milagru king bie mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, agkatan mu kaming lumawe kami gulut da ring milagrung asahan mi. Nune ing leguan ning aldo-aldo pamibie-bie mi anting metung a milagru, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, daraun mi la pu kekayu ding sablang taung mangailangan higit pa kekami, lalung-lalu na ring kapatad ming pakakalulu, at ding kapatad ming masakit na manayang milagru ibat keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Hari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, Dagdagan mu sana ing kasabikan ming tupad king kaburian mu. At saupan mu keng makakilala karing mialiwang milagrung daraptan mu para kekami king bie mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, ikit ke ing metung a anghel, titipa yang ibat banua. Tatalnan ne ing metung a maragul a kadena, at ing susi ning kalalaman ning yatu. Dekapan neng dragon, ing ibuingan ning minunang panaun, ing Diablo o Satanas. Ginapus ne iti kilub ning libung banua, inugse ne niting anghel king kalalaman ning yatu, at saka ne sinusi, at tetakan ne ing pasbul, ban e ne makalwal, at makapaglinlang pa karing bansa, anggang e mapupus ing libung banua. Kalabas da reting banua, ibulus ya kilub ning saugling panaun. Menakit ku namang dakal a tronu, at mirinan lang kapaintulutan matul ding makalukluk karing tronu. Ikit ko ring kaladua ring pemate ra, uling ning pamagsaksi ra kang Jesus at karing amanu ning Dios. E la sinamba reti king lasip o king larawan na, ni tinanggap ing tatak ning lasip karing karelang kanuan o gamat. Mebie lang pasibayu ban magaring kayabe nang Kristo kilub ning libung banua. Kaybat na nita, ikit ke ing metung a maragul a tronung maputi, at ating makalukluk karin. Mebating la arapan na ing banua at ing yatu, at e no bitasang meyakit. At ikit kong makatalakad arapan ning tronu ring mengamate, marangal, at alang dangalan. At mibuklat la ring libru. Mibuklat ya naman ing metung pang libru, ing libru ning bie. Miyatulan la ring mete, agpang king depat da, antimo ing makasulat karing libru. Sinukan no ning dayat malat ding mete a atyu keya. Pepalwal na la naman ning kamatayan at ning Hades ding mete a atyu karela. Miyatulan la ngan agpang king depat da. Ing kamatayan at ing Hades, miyugse la king dagat-dagatan ning api. Iting dagat-dagatan ning api, ya ing kaduang kamatayan. Miyugse la king ilug ning api ring ninumang e makasulat a lagyu king libru ning bie. Kaybat na nita, ikit ke ing metung a bayung banua at ing metung a bayung yatu. Ala nya naman ing dayat malat. At ikit ke ing banal a syudad, ing bayung Jerusalem, tinipa yang ibat banua, ibat king Dios, anti ya mu ing babaing kakasal makagayak, ban salubung king lalaking maging asawa na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu, ngening tuknangan ning Dios atyu libutad ding tau. Ulitan taya pu. Ngeni ing tuknangan ning Dios atyu libutad ding tau. Sabik ya at mau, o Ginu, ing kekang talasuyu a miras kilub ning bale mu. Daralit yang matula ing mabilug kung pangatau para king Dios a mabie. Pakibat pu. Ngeni ing tuknangan ning Dios atyu libutad ding tau. Agyang ding denas king templo mu atin lang sale, at ing sibad atin yang bale, malutub na daragul la lele ning kekang altar, o Ginung mayupayang tutu, O Ari ku at Dios ku. Pakibat pu. Ngeni ing tuknangan ning Dios atyu libutad ding tau. Kapalad daretang king bale mu manuknangan, keka daralit lang kapurian a alang kawakasan. Kapalad daretang manalig king kekang sikanan, kabang susulung la, lalu lang sisikan. Pakibat pu. Ngeni ing tuknangan ning Dios atyu libutad ding tau. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Manatili kang tapat angga king kamatayan, ngana ning Ginu, at ibie ke keka ing korona ning bie. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Selita neng Jesus karing kayang alagad ing metung pang talimhaga, ngana, lawen ye ing dutung a higera at ding aliwa pang tanaman. Nung akit yu nong manulud, balu yu king ing kauran malapit ne. Makanyan mu naman potang akit yu neng mangapalyari reting bage, balu yu king malapit neng datang ing pamag-ari ning Dios. Tandanan yu, mapalyari ngan ing sablang iti bayu la ngan mangamate ring tau mabibie ngening kasalukuyan. Ing banua at ing yatu lumipas la, dapot ding amanu ku manatili la. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Simple ya mu pu siguru ing tuturu na at paganaka ning Ginu kekatamu. Ngana pu ketang aral na, lawen ye ing dutung, basta't ikit yung manulud ne, balu yu kanita malapit na ing kauran. Nanu pung buring sabian nini? Mag-aral kayu karing akakit yu. E na kayu kontentu na akakit ye makanyan, ali. Lawen yu nanung tuturu na kekayu. Lawen yu nanung sasabian na kekayu. Lawen yu nukarin na kayu agkat nining pamagbayung akakit yu at apapagmasdan yu. Kua ya pu. So, ikit meng manulud ing tanaman, wa, sabian mu kauran na, pero e ka tutuknang karin. Misip ka pa. Lawen me pa nanung sasabian na keka, nang paganaka na keka, nang imbitasyun na keka, ning ikit mung tutubu ne't manulud ne ing tanaman. Baka sasabian na keka, wa pin, kauran na, kailangan kong Tarapan deng busbus keng bubung ning bale ku. O pota kailangan keng itali ing kubu ku, pota sulapo ya, masikan ing angin kanyan. O kaya kailangan ku nong itas deng gamit ku, pota lumbug. Kaya pu, pag-aralan ye, nanung sasabian na keka. Metung pa pung alimbawa, alimbawang akit meng e bubulad ing asawa mu. E na ka kabud kontentong, e bubulad. Okay, ali pu, ali pu. Lawen yu, nang sasabian na keka. Nanung tahimik nang e sasabian keka? Pota mapagal ne. Pota e mu man aganaka, birthday na pala napun. Pota e mu pa inintriga ring sweldu mu, anya e bubulad. Pota atin kang asabi keng lutu na, anya e bubulad. Kaya pu, pag-aralan me, e ka kontento karin. Kikya keng anak, balu yu na nang gawan yu. Pota mabasa ya lampin, pota maybug ya mag-u, pota danupan ya, pota pakarga ya, pota atin yang manggatal. Ta makanyan, kaybat na nita, gawan mu ing dapat mung gawan, anggang apatahimik me. Dakal pung malilyari keng bie tamu, dakal malilyari keng paligid tamu. Ing Dios, e ta ne man akakit, e ta ya daramdaman, uling aliwa ya, e ya taung kalupa tamu. So, aliwa ing lengguahe na, aliwa ing senyas na, aliwa ing gagawan na. So, makananu tayang akit? Kapamilatan da mu ring mialiwang bageng malilyari keng paligid tamu, karing familia yu, karing siping ing bale, keng kalikasan, keng aldo, keng bituin, karin e magsalita ing Ginu. Mika pandemic, mika virus, well, e mu kabud mag-ingat ka, misip ka. Nanung sasabian na ning Ginu keka kapamilatan na niti? Nukarin na ka kukumbiran kapamilatan na niting quarantine? Nanung buri nang malyari keng bie mu? Keng makanyan paralan pu, akikilala taya ing Dios, at ababalu tamu nanung kaburian na keka. Nandin pu, menahimik ku king kuartu, alas 3 anggang alas 5. Karin ku mu pu makalukluk. Balu ku mumuran-uran, alang mamaus kanaku, so alang bisita. Keng pamanahimik ku pu, makiramdam kung bagya keng radyu ku. Penamdaman kung balamu atin yang buring sabian kanaku ing Apung Ginu. E ku pu balu nanu. Anggang ngeni isip-isipan ku, or pota kukumbiran na ku. Nukarin e ku balu, mas malalam a pisasabian, mas malagung dalan, e ku pu balu, e ku balu. Ing importante, tinuknang ku, menahimik ku, at sibukan keng pakiramdaman ing Apung Ginu. Mapalyaring e pa ngeni pakibatan na ku, mapalyaring sasadyan na ku mu, pota atin yang buring sabian, e ku balu. So, dapat pu tutunu taya ing sarili tamu king swala na ning Apung Ginu. E taya kalupa magsalita, ngaku pin, uling Dios ya. Dapat pu magmasid tamu. Pagaralan ya ing kaburian na ning Dios. At king makanyan a paralan, agyu ta pung ibuklat ing sarili tamu, nanu man planu na, nanu man utus na, nanu man kaburian na ning Dios kekatamu. Amen? Amen. Atin pung metung estudyante kanita, lulundag yang linwal kayari na ning klase. Nganang gugulisak, "Yay! Yari na kung AB! Yari na kung AB!" ngana makanyan. Tegal ne ning mestra na, ngana, "Loko," ngana, "atin pang C, D, E, F, G. E mu AB." Sabian da pu ing pamagaral e mayayari. E mu sasabian balu mu na ing asawa mu. Neng kai pu potang tutua kayu, neng kai karin me pa akikilala. Karin mu pa akakit ninu talaga ya. E pu kanu mayayari ing pamagaral. Aldo-aldong mabibie tamu, susulung tamu, dakal ta ababalu, at lalu tayang akikilala ing kapara tamu at ing Apung Ginu. Pisasabian pu ing milagru. E ku balu, balu kakuwentu ku na ini kekayu. Or abanggit ku na kekayu, minsan mu ring pisasabian tayang milagru. Atin ku pung kaklase kanitang mengayari la, mingaras la keng aliwang lugar, masuelu la, minangati ing familia da, mesanting la bili reng familia da, e gana-gana karela. Anggang nyang sakit ya i tatang da. Anyang mesakit ya i tatang da, manalangin la ngan na sana magmilagru ya ing Dios karela. Magmilagru la. So, ila ngan, mangadi la, deng kapatad na ibat king States, ibat king Paris, ibat karing aliwang lugar, memanuli la ngan. No pu karakal e, labi la tang atlung mikakapatad. So, ila ngan mikakapatad, mitipun-tipun la, manalangin lang milagru para kang tatang da. Na matua na, asadsad na na la ngan, so, oneng bandang tauli pu, mete ya rin i tatang da. Ane kalungkut ining kaklase ku. Pinta no ning metung a pari, kukumusta na la, at sabi na ning kaklase ku, maginagit ya kanu king Dios, mua ya king Apung Ginu. Uling kapilan la metua, karin e kinua i tatang da, manalangin lang metung a milagru, alang milyari keng panalangin da. Anya pu nga sabi na ning kaklase ku ita kening metung a pari, mipakaili ya pu kanu ing pari. Ngana karela, manyad kong milagru, ngana. Atin milagrung milyari, ngana. E yu mu akakit. Atin milagrung milyari, ngana. Alben yu, ngana. For the first time, kaluat na nang panahun, for the first time, ikayung mikakapatad, minuli kayu at mitipun-tipun kayu, mekumpletu kayu, miyabe-yabe kayu. Ita ing milagrung binye na ning Dios. Nung lalu me pu simple ing anyaduan da milagru, balamu e no pin pekibatan ning Apung Ginu, balamu alang milagrung milyari. Pero anyang pegaralan de, megilang mas malalam kening anyaduan na king Apung Ginu. Bandang tauli biklat no mata nining pari. Atin milagrung gewa na ning Dios karela. Siguru i tatang da kailangan neng painawa. Ing milagrung binye na ning Apung Ginu karela, ita pin. King kekaban ning panahun, miyabe-yabe lang pasibayu, mitipun-tipun lang pasibayu, ibat karing mialiwang bansa. Ita ing milagru. Kafiesta ne pu ning Birhen ning Milagru ngeni, itamu man pu, manaya tang milagru. E kayu maging kontentu ketang panlual a milagrung panayan yu. Neng kai pu ing Apung Ginu, makasalikut ya karing pusu tamu e. Neng kai saliksikan me pa, neng kai saliksikan me pa, neng kai pagaralan me pa, neng kai panayan me, neng kai tahimik me pang pagmasdan ing Apung Ginu. At potang kai bagya-bagya, ipakit na keka ing milagrung anyaduan mu, maluat na ne palang binye keka. Amen. Tahimik tala pu ngening aduan ding milagru Asahan tamu king bie tamu. Mangalating milagrung panayan tamu. Magbayu ne sa ing anak tamu, masensu ta sanang bagya, maging malapit ko sanang mikakapatad, pansinan da ka sana ring anak mu. Maging malapit ya keka ing Dios. Panamdaman me ing Ginung gagalo king bie mu. Deti pu reng mangalating milagrung asahan tamu king Ginu. Tahimik ta lang banggitan kaya, idaun king saup na ning Birhen, anyaduan deting mangalating milagrung ipagkalub na kekatamu. Yabe tala pu karing panalangin tamu deng kapatad tamung mag-birthday, i Milagros Altiveros, Savio Benedict Gigante, i Baby Layug, i Tito Angeles, Eloisa Morales, Jerome Serrano, Blesilda Maglalang, Suzette Fernando, Virgilio Tiamzon, ampo i Nelson David. At para pu karening organisasyun midaraun kaniting misa, reng Children of Mary Immaculate, deng Legion of Mary, deng senior ampong junior, at itangan pung devotos ning Virgen ning Milagrosa. Tahimik tala pung idaun deng sarili tamung intensyon, at ing metung at metung kekatamu. O Dios a Ibpa mi, e ka sasawang gagawang milagru king bie mi. Ibuklat mu sana ring mata mi at ding pusu mi, ban kanita akilala da ka, kikimut at gagalo para kekami, kapamilatan da ring tahimik at mangalating milagrung daraptan mu para kekami. Kang Kristo Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning lugud, iting sakripisyung yayampang mi, anting kapamintuan king utus mu, ibayu na sana ing pangaku ming maging tapat king kekang amanu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo babie ya, at datang ya, at datang, at datang, at datang. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu, at ding manayang milagru ibat keka kapamilatan na ning kaluguran ming Indung Birhen Maria. Maglapu kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace with you. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, detang makasadyang magdaun bulaklak king Birhen, gawan taya pu kaybat na ning tauling bendisyun. Bukas pu atin tamung misang alas 6 ning abak para karing pre-K na, deng grupung babie pre-K na pu. Kaybat alas 7:30 king Gawad Kalinga, alas 4 king Villa Santiago, ampo pu itang 5:30 misang para Domingo. Ken pung Domingo, November 29, agkatan da ko ngan pu, kaybat na ning misang alas 6 ning abak, mikaditak tamung pamagaral hinggil keng misa. Obat gagawan ta ini, obat deni reng pamamasa, at nanung kabaldugan na ning misa para kekatamu at king bie tamu. So, agkatan da ko pung magdatun pamu kaybat na ning misang alas 6, keni pu pisamban itang pamagaral ampong ditak a turu tungkul keng banal a misa. Kaybat pu deng EMDC atin lang meeting bukas kaybat na ning misang alas 5:30 ning gatpanapun. Bukas pu gatpanapun ing karelang meeting. Ausan ko pu reng gang EMDC. Kaybat pasalamat tamu pu kareng makibandi kaniting imahen ning Birhen Milagrosa, karing Children of Mary, karing Legion of Mary, ampo pu reng migdaun kareng milabasan a misa, reng Ladies of Charity, ampo pu reng gang devotos ning Virgen Milagrosa. Dakal a dakal pung salamat kekayu, akabiusan tane, ayari tane ing novena ampon misa para king Birhen ning Milagrosa. Maniwala ko pu na gawa yang milagru kekayu ing Virgen Maria. So, deta mu pu, pasibayu retang bisa magdaun bulaklak kaybat king Birhen, kaybat na pu ning tauling bendisyun. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ko pu king milagrung pigalub yu kekami, king pangatau na ning Indu mi ing Birhen Maria. Pasalamatan da ko pu karing mialiwa at mangalating milagrung pagkalub yu kekami king bie mi, karing familia mi, at karing kakaluguran mi. Papanitilian yu ke pung maniwala at sasalpantaya keka kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At para pu karing sabla tamung intensyon, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Happy birthday pu kang atsing baby Layog. Happy birthday. Atyu ya? Alayu. Masakit ya pu. Pakipanalangin yu mu pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. O Birhen, sadsad king linis, leguan mu alang kaparis, igagale ra kang pili, detang malang serafines. O Birhen, Madre Milagrosa, king paraiso ay osas ka, king Trinidad ay sampaga ka, Birhen kang maligaya. Upaya mu alang kupas, kaing banua, keni king labat, mikagalgal, tapang lakwas, detang suki nang Satanas. Aisang pagkaka, Birhen kang makaligaya. O Birhen, sitsat king linis, leguan mu alang kaparis, ikagale na bang pili, detang maldang serapine. O Birhen, Madre Milagrosa, king paraiso ay rosas ka, king Trinidad ay sampaga, Birhen kang maligaya. Upaya mu alang kupas, karing banua keti king La Paz, migagalgal la pang lakwas, detang supil nang Satanas. O Birhen, Madre Milagrosa, king paraiso ay rosas ka, king Trinidad ay sampaga ka, Birhen kang maligaya. Lalawigan Kapampangan, alus keka nung libutan, ingkut na balang lumabas, ing grasyang kekang daralan. O Birhen, Madre Milagrosa, king paraiso ay rosas ka, king Trinidad ay sampaga ka, Birhen kang maligaya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal, ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi.